Plasmawaffen verwenden hochenergetische Felder, um Äther anzuziehen und in einen feurigen Plasma bla bla bla. Die Steigerung der Fernkampfwaffenfertigkeiten schaltet Zeitdilatation, Treffer. Komm mit. Heard from the last down on 22. Oh Gott, das artet ja in Arbeit aus da. Die letzte, die verlorene Hoffnung. So, how's this work? Do we get a table? Stand in a corner? Sprich mit Parvati in der Bar. Ja, dann reden wir mit ihr. Okay, so what are we drinking? You're the expert. Oh, and don't worry on the price. I got this. Let's just do it proper. Du bist keine große Trinkerin. Wir sollten klein anfangen. Mit Bier. Oh, beer. I guess, yeah, I can do that. Beer can be good. I bet. Bottoms up. Beer, huh? Good choice, if you want to get unsober in a hurry. Ah, this tastes like the underside of a boot. People drink that for fun? Oh, Captain, I'm pining for Junlei something fierce. What am I doing? Im Allgemeinen oder jetzt spezifisch? Du gönnst dir einen Drink mit deinen Freunden. Du reist auf einen fantastischen Abend. Klingt, als würdest du hauptsächlich jammern. Im Allgemeinen oder jetzt spezifisch? I know you mean well, so I'll try not to take that comment personal. Mei. I don't know what to do about us. Sag mir erst einmal, warum dich ihre Nachricht so durcheinandergebracht hat. Well, she talked about another girl, right? Isabel. Mentioned her by name and everything, like she wanted me to know. Maybe I've been making a right fool of myself this whole time. Maybe she's not interested after all. Was genau hat sie dir denn geschrieben? Du hast es nie gesagt. Niemand schreibt einer anderen Person solche schrecklichen und leichtsinnlichen Gedichte, ohne etwas für sie zu empfinden. Was genau hat sie dir denn geschrieben? Du hast es nie gesagt. It was real long and rambly. She was telling me a story about her dad, how a lady named Isabel did all sorts of things to try to win his favor. This Isabel lady never quite managed to get her dad's approval, but they carried on anyways. Made something good out of a bad situation. Then it all went down the tubes. Do you think Junlei still has feelings for her? Bis schließlich alles den Bach runtergegangen ist. Shit! Ich weiß es net. Ich probier mal das. Well, maybe she just wanted to let me know her preferences in a less awkward way. But that made it more awkward. I need another drink. Right now. Before I lose my nerve. In Ordnung, dasselbe wie vorher. Vielleicht solltest du lieber aufhören, solange du noch stehen kannst. Überzeugen, besorgen wir dir lieber etwas Wasser. Come on, Captain. I'm here to drink. Okay, maybe you're right. I am a little woozy. Hydration, here I come. Good thinking, boss. You just saved Parvati a whole lot of trouble. Shush you. Oh, Captain, I want to talk to Junlei all the time. Even about silly things, but I'm so scared. Worüber zum Beispiel? Du musst deine Angst überwinden. Was ist mit mir? Worüber zum Beispiel? Everything? I got a solar system's worth of terrifying questions swirling around my head. Does she think I'm as pretty as I think she's handsome? What if she doesn't like me? What if she does? What if she's still got feelings for that lady, Isabel? What if we get together and she gets bored of me? Jetzt nur nicht nachlassen, ein paar Zweifel schaffst du noch. Kein Wunder, dass du solche Angst hast. Es gäbe da einen einfachen Weg, um Antworten auf all diese Fragen zu erhalten. Jetzt nur nicht nachlassen, ein paar Zweifel schaffst du noch. Das is so ziemlich das Zynischste, was ma uff so a Antwort geben kann. Es gäbe da einen einfachen Weg, um alle Antworten auf diese Fragen zu erhalten. There's nothing easy about spilling your guts to the person who's got your heart in their hands. You know I'm not interested in physical affection. That's, well, it's tripped folks up in the past. Folks I thought cared about me for me. What if she's not okay with that? What if she is, but then later she's not? Dann werdet ihr wohl getrennte Wege gehen. Das haben wir gemeinsam, weißt du? Ich kann mit körperlicher Nähe auch nicht viel anfangen. Na okay, ab und zu mal a geiler Fick quasi. Na, Schmäh. Hast du Angst, dass du zurückgewiesen wirst, weil du so bist, wie du bist? Du hast also Angst, sie zu enttäuschen. Du kannst nicht kontrollieren, wie Menschen auf dich reagieren, egal wie wichtig sie dir sind. Mir gfallt dei Antwort und mir gfallt dei Antwort. Hast du Angst, dass du zurückgewiesen wirst, weil du so bist, wie du bist? Of course. Wouldn't you be? Die Angst haben wir alle, egal welche Eigenarten wir auch haben. Nein, ich bin, wer ich bin. Wem das nicht gefällt, der ist eben für mich nicht gemacht, nicht mehr. Die Angst haben wir alle, egal welche Eigenarten wir auch haben. Huh. I'd never thought of it that way. I wonder what June's afraid of being rejected for. She seems perfect to me. Maybe those are just my rose-ish-colored goggles talking. To be strong like her. Gosh, I don't know that I got that in me. Sometimes I feel real mean inside, Captain. I think ungenerous thoughts. Das ist ja dann etwas, an dem du arbeiten kannst. Das tun wir alle. Na und? Uff, ich weiß nicht, ob ich das Zeug dazu habe. Manchmal fühle ich mich in meinem Innern richtig hässlich, Captain. Ich denke unfaire und gemeine Gedanken. Das ist ja dann etwas, an dem du arbeiten kannst. Yeah. I like the way you put that. Like, it's okay to want to be better for her, and not impossible to try. Well, Captain, this has been a whole lot. I got just, wow. So much to think about. Und wirst du sie jetzt auf ein Date bitten? Gerne wieder. Ja, und wirst du sie jetzt auf ein Date bitten? Oh gosh, I don't know, Captain. Do you think I should? Überzeugen 15. Du bist dir immer noch unsicher. Ja, frag einfach. Entschlossenheit. Frag mich nicht um Rat. Glaub an dich. Okay. I'm gonna do it. I'm gonna ask June out. Just as soon as we get back to the ship. I mean, probably. Eventually. Thanks for hearing me out and giving me counsel. And, well, for being a friend. It means a whole lot. You're good people, Captain. You know something, Parvati? You ought to come drinking with the crew more often. Huh. All right. Thank you, guys. You're real good friends, you know that? I wish there was a place we could all live quiet together. Come on, let's go. Ja, das ist unser kleine Parvati. Voll putzig, die Kleine. Gut. Ich wollt eigentlich noch nach Dingenskirchen. Wahres Glück, besorgt die Kühlkörper. Wo müssen wir da jetzt hin? Teile bergen. Okay. Machen wir gleich das Nächste. Have you seen this man? Reward offered for information leading to the capture of wanted terrorist video. Jetzt bin ich mal gespannt. Who the... Hey, MacRedd, were you expecting any company? A neighbor from above approaches our realm. Back away now, or you'll parley with the king. Hey, I know this guy. Look at this ripe piece of meat just sizzling on the grill. Yum, yum. Time to feed the flames. It's nothing personal. Promise. First, I'm gonna... Hey, Felix! Look, everyone, it's Felix! Well, hey there, your lordship. Good to see you again. Is this nice man a friend of yours, Felix? Seeing you here feels like old times. Now, what brings you down to my sprite-infested broom closet of a kingdom? Felix, du kennst den Typen? Ich bin hier, um Teile zu holen. Junlei hat mich geschickt. That's right, sir. Just the parts. We'll be in and out in a jiff. You won't even know we were here. Tennyson just keeps feeding the furnace, don't she? We're still playing with her last sacrifice out back with the crew. Dann kann ich mir die Teile also nehmen. You don't just ask a king for a favor when you're standing in his court. You bring tribute, sacrifices, prophecy, shit like that. Bestechung. Bestechung. Okay, wie wäre es mit 571 Bits? Lügen 40. Das kunnt knopp werden. Aus diesen Teilen treten tödliche Dämpfe aus. Ich komme einfach wieder, wenn du tot bist. Probieren wir's. Ja. Under its skin, this ship is all poison and darkness. Lead bones, asbestos muscle. Maybe you're right. You've got the run of the kingdom. Up those stairs, you'll find the parts. My crew won't get in your way. Verstanden. Danke, MacRedd. Lügen, bis sie die Balken birgen. Ist das geil? Ich liebe sowas. Smells kinda like old Bess's outflow pipes. MacRedd gave me a taste of the good stuff. I've been tripping for days. Careful with that shit. You'll end up as crazy as Okay, da stellt sich keiner in den Weg. Takes crazy to live in this universe. Das hätt ma nie geschafft. Ah, das ist da oben auf der Treppe. Da. Na. Hallo. If you were one of the original colonists, this place would have been your home. Ja, aber wie komm ich da uff? Da muss irgendwo e Treppe geben. Also zeitenweise, ah, da, schau. Etappenweise ist das Leveldesign ja doch ein bisschen verwirrend. Oh Gott, das ist auf der anderen Seite. Nö. Fladern will da nix. Does everyone get branded when they join MacRedd's crew? Cool. Your ass is a priceless canvas now that it's home. Wow, ich bin so richtig begeistert. You get that automech patch? Was hältst du davon? Probieren wir's da? Today's my birthday. Oh yeah? Fuck your birthday. Ah, da. Bet we could do some good with these. Ja gut, wieder zurück zur Junlei. Hoppala. Da müssen wir aussehen. So, da. Na. Wie gesagt, ich will alles ausschneiden. Ich will schauen, dass ich alles ausschneide an die Ladezeiten, weil das, wenn ich wirklich alle Missionen so weit machen will, wie ich sie mir vorstelle, wird es sicher länger dauern. Ah, da müssen mer da durch, oder? Ja. So, Jundlei, du alte Nudel. Du bist zurück und noch am Leben. Ich bin beeindruckt. Ich habe die Teile. Good work. I'll take those. I need you to head through the large door at the far end of engineering. Take the elevator down into the machinery shaft. There's a terminal in the back. Activate it when I call over the ship's PA. And bring weapons. There's a slight mantipillar infestation. Ja, mit denen werden wir schon fertig. Don't worry, Miss Junlei. We'll be super gentle with the ship. You don't got a thing to worry about. I mean, aside from fires and such. I'm genuinely heartened to hear that. Thank you. Na gut. Ah, da müssen mer runner. Kühlkörper reparieren. The controls are in the back of the machinery shaft area. Keep clear of the radiators. You don't need to kill them. But might as well do this. Oh Gott. Na. Nemm mer alles mit. Everyone all right? Ja, ich bin all right. Hammer da jetzt alles? Ja, schaut gut aus. Und weg damit. Bissel da raufklettern. So. Good news? Song tells me the security mechanicals booted up and killed a bunch of trannies. Bad news. Diagnostics says their circuit boards are fused from the heat, so they're not too picky about who they kill next. Sneak past if you can. Shoot back if you need to. I can always fix them later. System sweeping the Incoming! Oh Gott. Ja, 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 hier komm ich und rette dich. Ja, Sakra Haxnester, ich sag das. Autsch. Yeah. Now that was fun. Ja, der hat seinen Spaß, ha? Öffnen. Looks like we're doing this. Au! Britt! Wo ist die? Ah, da ist sie. Au! Du Mistsau! So. Danke. Wenn mer schon unten san, nehmen mer uns was mit, was uns gehört. That's the terminal. I have the parts in position on my side. Go ahead and cycle the droplet pumps. Lithiumpumpen reaktivieren. Done. The temperatures are dropping. Stop by once you found your way out of there. Groundbreaker owes you thanks. Ich glaub, wir kommen unserm Weg immer näher, ha? sich mit dem Vorstand überall anlegen. Na gut. Na, wo müssen wir da zurück uffie? Alter, ich hab e Orientierung, die is zum Davonlaufen, ehrlich. Aber ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, es gibt einen Punkt, wo man merkt ab und zu, dass das Spiel net ganz ausgereift is. Aber ich glaub eher, das hat damit was zu tun. Naja. Ich glaub eher, das hat damit was zu tun, dass Obsidian irgendwann einmal das Geld ausgegangen is.